Wawazifumu. Lero ndafuna tikambe zambiri ya Roti Manje. Roti Manje anabadwa mu chaka cha 1989 mu dera la Mangochi. Roti Manje anali mnyamata otchuka kwambiri kunkhani zoyimbayimbaku mu dziko la Malawi. Roti Manje anatchuka mu chaka cha 2017 atatulutsa nyimbo yake yotchedwa Tizikondana Mmene Tilili. Roti Manje anali okonda mowa komanso kusuta, koma zonsezi anazisiya mu chaka cha 2019 ataganiza kuti ayambe kupemphera. Ndipo Roti Manje nthawi imene ankafa anali akumanga mzikiti wamangira anthu ovutika. Ndalama zimene amazipeza kudzera ku zoyimbayimba iye amakhalira kuthandiza anthu. Roti Manje anali ndi ana okwana 4 komanso anali ndi mkazi mmodzi. Koma tsiku lina zinthu zonse zinasintha pamene Roti Manje anayitanidwa ndi mnzake Senti kuti akanthandize kuimba ku show yake. Roti Manje anapita mwa nthawi zonse ku show kokayimba ndi Senti, koma atamaliza kuimbako anamva kutentha kwambiri. Anamuwuza mnzake Senti kuti ndikupita mu galimoto ndikapume ndikumva kutentha. Zotsatira zake Senti atapita ku galimoto anampeza Roti Manje ali yatha. Atayitana anthu anamtengera ku chipatala Roti Manje, koma chipatalako anafika Roti Manje atamwalira kale. Ndipo zotsatira za imfa ya Roti Manje anawulutsa ndi m'bale wake Elias Samson Maluwa. Tapanga izi kuti mbiri ya Roti Manje izinka nafala. Komanso kumbukirani kuti ndi mwezi uno umene Roti Manje anamwalira pa 8 Oktoba. Nditapanga izi pofuna kumukumbukira Roti Manje. Mzimu wake uzipitiriza kuusa mu mtendere.